Isi ibirarane vy'inzara, kubera ariwe yatanga i ration, cabona ingene njya cane, aravuga ati: "Cirukane, kirarya cane." Yamoye yuko nkata rinini mu Kinama muri Muyinga, banyita Rumburi ukata tongi ya mama. Baramwirukana, duca tuja kuryama mu ruzu rumwe, hari imbeba, turaryama, harashuha, ca nambara urupira, ca ndaryama, imbeba zica zirangya ahantu ntobabwira, zarandiye ahantu ntobabwira, n'ibanga ryanje iranduma. Kandi imbeba imaze kukuruma iba yarangije kera. Nambara igipira ca mama uyu, nta buzima. Mu Kinama muzobaza abacuruza indagara, banyita Kepere Kibucibuci, kubera twakinira ariyo amakipe yakinira ivyo kurya, naje nari umukepere. Bakinira imikate, bagakinira imyembe n'isigati n'ivoka hamwe n'imihwi hamwe n'ifana. Kubera nari Kepere Kibucibuci, navuga ati: "Aha aha nibatsinda sinza kurya, ndabihenurira." Hari uwitwa Congera yakunda gukubita penalty nka Messi, ntayo yamunaniye. Uyo munsi mbona ivyo kurya andugu n'inzara, Congera iramunanira. Baramubaza ati: "Utubujije ivyo kurya, kubera iki yakunaniye?" Ngo yariko arampenera jewe naravyimbye, kandi by'ukuri aba hariya nari narapfuye, nta bintu by'isoni, ndavyimba kubera igipira ca mama camfata kugira rero ntaguki naca ndakiduza. Naca ndakiduza, na bintu vy'isoni ngo banangaria, nari namaze gufa, nakuwa naona chakula tu. Ebana banafuza ati: "Kepere Kibuchibuchi." Kupita penalty iramunanira, aca aravuga ati ngo ariko ndamuhenera, kandi umwaka w'umuhungu ni mubi. Daraba ibyo kurya, ati ndarara inzara, ndaduza urupira rwa mama, yagiye kubita penalty, cyangwa ndawufata, chakula nikakula. Nimuvuga ati amina. Niba afise urufunguzo, niba afise urufunguzo, kandi utarafa ntiwihebure, utarafa ntiwihebure, utarafa ntiwihebure, utarafa ntiwihebure, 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 niba afise urufunguzo rwawe. Turashimiye Imana yuko ati abantu bafise urufunguzo rw'ubuzima bwanje. Yeee! Mama arapfa, ndavuga ati ndapfuye. Niwe yahora ngwanako ndikinyendaro, nta muryango, nta papa, nta dushure. Ku ishure navuye ku ishure kubera abanyeshure bari baranzerereje. Urumva, buri munsi nasohoka ati: "Tuangalie kama ni chanamuke ama ni chanaume." N'igipira cha mama, nasohoka nkaza mbona abanyeshuri barasezerere, baraserereza, ndayavamo. Kila siku mnakuwa mnaniangalia na toka cyangwa kuyerera gushikaho nifuza ati jewe nta buzima. Iyo ari kuba ndi umukobwa, abakobwa barunga abagabo bakabagaburira, none ndi igihungu zobaho gute? Yo cyane, umva abantu bavuga ngo iyo umuntu aryamye mu isekuro waba umukobwa. Cyane ndavuga ati ubu rero ngiye kuryama mu isekuro ninduka umukobwa. John araryamye mu isekuro muri Muyinga, imashini ntizari bwaze, basekurira mu kuzimu titsi nsinzi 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 cantengera bataraza, bavuga ngo ugiyeyo saa 6, saa 9 ucuba umukobwa. Cangenda na ca gipira ca mama, canjamwo, candacambura kugira aze kwiraba neza ko nabaye umukobwa, cangumamwo uyo saa 6 mu isekuru, saa 7 mu isekuru, saa 8 mu isekuru, isaa 9 mu isekuru. Ndavuga ati ubu rero nabaye umukobwa we. Ca ndavamo niravye, yoba yoba yo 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 yo, sanga ni kwa kundi nyene, n'ubu ni kwa kundi nyene. Ndavuga ati ndapfuye, nta buzima. Ariko ni Yesu afise urufunguzo. Turashimira Imana yuko ati abantu bafise urufunguzo rw'ubuzima bwawe, ishari bagufitiye babarugaye kera. Buhoro buhoro Yesu atangura kugurura, buhoro buhoro. Sinari nzi ko zokora mariage buhoro buhoro, sinovuga kamwe ku kandi, ibindi ndabibandanya ku mugoroba nibampa umwanya. Nakase gatoyi, buhoro buhoro shiduka narongoye. Ye baba we, bwari bwa mbere ndyama ku gitanda ku gitanda ca matera. Yo nabirose mu munota wa nyuma ku wa gatanu, nagiye gusenga ca ndabironka. Marene na madame baca baza gusasa, nibwo bwa mbere mbona igitanda bashashe. Ya, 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 ya. Mvuye gusenga ca ndakibona, oh! Ca ndagitinya, ndavuga ati yo ndaparibisha bikagira ariya cindi kandi basasiye jewe. Yo ni mu ntwenge ntiyari jewe. Ebana bukeca ndaryama nkora mariage, bakaambia mwanamke muhebe heba ico, kubera twamuhurirako n'abanaume bawiri bari bafise imiryango n'amafaranga n'akazi, jewe wari uyu mudomo gusa, uyu mudomo mu mufuko. Nari nejejwe mu mutima no mu mufuko pe. Nere derere nere gose unyuwagire mbonekwe gose, nari nejejwe. Mbwirira mugenzi wawe, mbwira ati yari yejejwe. Muwebe uzobora ibyo urya, uzobora ibyo wambara, uzogwara uburi ukuraba, ico ni ikinyendaro. Ujye kuba umugore mugabo, raba ingene ameze. Kumbe Imana yari imaze kugurura, bagerageza kumunkurako, aca arababwira ati ko mumbwira ko sinamukunze. Mbwirira mugenzi mbwira ati iyo yuguruye baragukunda. Haleluya, haleluya. Canshiduka koze mariage, mwoze mariage. Ah. Bene data, mu minsi mikeyi igihugu cyo hanze baca barakorana mu bazungu, baravuga ati: "Turondere umuvugabutumwa mu isi yose, mu isi yose turondere umwe tumutumire." Umwe aravuga ati: "Ndamuzi uwitwa Zamurajya mu Burundi." Ngo: "Uramuzi neza?" Ati: "Ye." Ati: "Oya, zana videwo ziwe." Bazana videwo zanje. Amakuru mfise, biriwe baraba amavidewo y'umunyamerika, y'abakongomani, bashikira kuri rwanje. Bose bahuriza ko ati: "Uyu, uyu, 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 come on." Ndyamye muhira, numva telefone ivuye hanze, ati: "Niwe Barutazaro?" Ati: "Ye." Ino ni mu gihugu c'abazungu, twahurije ko dusanga ni wewe woza kwigisha iminsi 3. Senga Imana ikwemerere kuza, kandi itike ry'indege tuzoririha. Bakivuga ati: "Dusenga Imana ikwemerere." Yoho, numvise indege.